kũthũkũma na ayasya aka nĩmendete mbesa. Nĩasya nĩwĩw'aa iveti syĩkala aũme, o kũu mwĩ o kũu manyuanĩ mwĩthĩaa na aũme. Yes. Ĩ, ũyĩw'a mũndũũme ayasya, "Nyie kwanza kĩveti kyakwa kĩthaa kĩ kĩelee mũno. Kĩveti kyakwa ona nakĩo kwĩ mbesa." Vaingwa kĩveti kĩelee. Yu kĩveti kĩu, Jarvis, kĩendeea kũkũdrag into poverty. Anakuvuta kwa umaskini. Yes. Aendee na ũkũkusya isionjani. Nĩkwĩthukĩĩsya. Na nenda ũtũmĩe ndeto ya mũndũ mũka a challenge mũndũũme wake. Kũmantha mbesa. Kũmantha mbesa. Yeah. Na ikishindikana, mtuache tutafute pesa. Yes. Aka maikosete for less. Aka maikosete for less, by the way. By the way, ita mũnengi ivande, ita mwe ũmanthe mbesa. Jarvis. Stop, andũ kone ũtamũsie. Jarvis, nye. Ivande, ita mũne. Listen. Kĩndũ kĩmwe. Na one thing, Kaslim ambo manati, twĩmantha i mbesa, twĩkaisye iveti mũno, tũsisye i syana. Future. Ndwamba kwĩkala mũndũ ũtena future. Na ndwĩsisya kana kekoka wĩkasisya vamwe a kĩveti. Vai kana vate kĩveti. Vai kĩveti vate kana na vai kana vate kĩveti. Ndĩthya ĩsu yonthe yaku. Ai, wakumisye kwitũ na yu yũkaasya, ĩ, ona i syana isyo nzyaasya mũno. Nonye, na mimi, we. Naya ngewa iyo. Ngewa ya ati, mantha mbesa. Syana syaku syĩkale nesa. Syana na kĩveti. Syana na kĩveti, Stano. Stano nũvĩndwe mbai. Syana na kĩveti. Hapana. Yu we Stano asu na ala ũme masyaa kĩveti kyakwa kyendete mbesa mũno. Nye kwanza ona keka va ii syana. What bullshit is that? Hakuna bullshit hapo. Tafuta pesa ya bibi na watoto. Nĩkenda kakana kakwa ii. Kĩveti. Kaikesoma na kĩndũ kĩtawa scratch card. Kĩveti na kana. Nĩ ya kĩu. Kĩveti na syana. Maikesoma na kĩndũ kĩtawa scratch card. Vai mũthenya ona ũmwe Stano wĩsa kwasya, "Nyie ũkw'o namũkaa tene nũkĩte ũthũkũma nũndũ wa ii syana." No kĩveti. Na kwoou kĩveti kĩthiva. Kwoou kĩveti kĩthiva. Wewe. Wewe. Wewe usiniue. Nĩ kwanya maybe nĩtaneeneie va kĩndũ kĩu. Yeah. Ũkokethĩa ũmũnthĩ ũsu. Etha nĩ Jarvis. Jarvis ũmũnthĩ ũsu akaelya ũtw'ĩka ndekw'o. Yewe. Mũsyĩ wake nĩwathela. Nĩwathela. Na wathela nĩkĩ? Wathela nĩ kwĩthĩa ndwamony'a we imantha wata. Yeah. Ndwamony'a ũndũ isũvĩawa, ũndũ si, yani, ona kĩveti kyaĩle kũnenge idea sya kũmantha mbesa. Yes. Ndũkekale na mũtengea wa kĩveti nyũmba. Is it the word kĩveti? The word kĩveti. Ebu, ebu, eh? Ndũkekale na mũtengea wa kĩveti nyũmba. Kĩveti. Nĩ kya kũveta. Kaa na mwanamke ako na akili. Yes. Aka twĩkale na kĩlĩko. Tũlike iwanza. Twĩkale na kĩlĩko. Na mũndũ mũka wĩ kĩlĩko akekalaa akĩũ challenge. Yes. Yes. Mũndũ mũka wĩ kĩlĩko akekalaa akĩũsukuma kũmantha malĩ. Kũmantha malĩ. Kũmantha. Yu ti aĩ takwata silingi 200. Taya sukuma na nyama, tĩikoma. Mwĩanĩwa. Na ĩteanĩwa. Na tĩyamũka ũnĩ. Kisha. We, ladies, are you listening? Kisha. Talk to them. Na ũneena namo. Number two, direct. Pe iveti, pe iveti syĩ, wĩw'aa kĩveti kĩ. Nyie teko mũsee ũsu wakwendete syana ii syakwa mũno. Teko, nowe. We wĩtalaa va? We mũsee ũsu waku ũtindaa ũwetete ũndũ wendete syana. Nyie teko mũsee ũsu waku, ai syana ii syakwa asyende. Nowe, na wewe. We wĩka ata vu kwake, etha ndũkwĩweta aiweta. Yu ketha aiweta syana ndũkwĩ, unafanya nini hapo? Nĩ kwa kana ngalava. Wĩka ata vu? Aya, Stano. Nyie nĩlikila va Stano. Stano, nĩlikila va nasi ati. Eka twende Jarvis. Ehe. Ehe. Wĩsĩ Stano, Stano likila va nakwĩa ati, stop and very personal. Na wona ta ngũkenga. Nyie na ũtavyo nesa nakwĩa, she is very personal. No, anenete kala kakw'o. Ndweke na mbowe. Anenete kala kakw'o. By the way, nĩna ĩkũlyo yĩngĩ. Ti personal. Nayo we Kaslim. Yeah. Nayo ala mate syana yu. Ala mate syana? Yes. Mate syana ata? Nĩndĩ matwanie mainamba ũkwata syana. Nĩmekalile mayaĩsosya. Ũsu ti mũvango, ũsu nĩ mũvango wa Ngai. Vai mũndũ ũmbaa syana. Ũsu nĩ mũvango wa Ngai. Na yu enda mwana. Mekale Ngai akamanenge syana. Ngai nĩ wa, etha Sara nĩwakwatie kana e mũkũũ. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana, ũnonie ũla mwaitũ, ũkasyaa mavatha wĩ na myaka 90. Kaa hapo ulee boma. Tũnaonie ũla mwaitũ wa nthĩ ya Uganda. Ĩkala na mũkau vau na mũyeteela Ngai. Ĩkala ivu mweteele Ngai. Ngai nĩwe ũnenganaa syana. Vai mũndũ ũmbaa syana kũũ ĩũlũ wa nthĩ. Ngai akoke mbee. Syana syumaa kwa Ngai, Stano ndũmbaa syana. Syana syumaa kwa Ngai. Ĩĩ. Yes. Wĩna ĩkũlyo ĩngĩ? Ala matena syana. Na mpende mabibi, mwende iveti na mũisũvĩe iveti. Mwĩna ũndũ wa mana, hii mwaka tunafunga na ubaya. January, vai mũndũ ũme ũketha na ĩteng'e. Natwika misingi. Vai mũndũ ũme ũketha na ĩteng'e January. Hii mwaka tunafunga kufunga. Tenge twĩtia namo mwaka ũũ. Ngewa syakwa, sinyiteko syana ii syakwa. Syana ii syalekile mũtĩnĩ syana isu. Ĩ syana ii syakwa. Teko inye twana tũũ twakwa. Ainye kwanza nĩna syana ii syakwa nĩw'aa nĩ sawa. Ai, Davis wĩw'aa sawa wĩna syana isu syaku. No kĩveti. Na kĩla kĩveti kyaku. We, mbona, we, ĩthukĩĩsye. Ĩthukĩĩsye atĩ. Eka nĩkũlya. Kũve mũndũ kũmi ũkũmũtetea. We, Kasilimu, kwa ũkũlya atĩ. Mbona Biblia nĩyaĩtye atĩ mwana mũĩ nĩ kyaũ? Nũtanĩthasya ĩthe wake. Na mwana mũtumanu nĩ kyaũ? Nĩ kĩmako kwa nyinya wake. Wae. Nye mũzũzũ mba. Wenda ũkĩmũtia ata? Nĩenda kũthi against mũzũzũ. Nĩkĩ? Because one thing, syana isu syonthe syumĩte kũla kwĩ ũ? Syana syumĩte kũla kwĩ ĩthe. Ah, ah. Na inya. Ĩthukĩĩsye. Ona Kĩkamba ve ya wati, ũla wĩsĩ ĩthe wa mwana nũ? Nĩ inya. Basi. Tumemalizia hapo. Sports. Ndũkeyona ati mwana mwini ni ati, nĩ waku. Ati ngeyona ivĩsĩ syana yakwa. Ii syakwa. Syana, kitu gani? Kote ya wi. Ti yakwa. Ti yakwa. Noketha yo ti sya kũndũ kũngĩ. Noketha mũsee ayĩyona vu. Tũthi wanzani. Mwana ĩ yakwa nĩ. Ĩsu topic ya suo ngĩsana. Tomorrow. Tomorrow. No, it's true. Nĩ ati, pe, na hiyo tunayawa vandũ vangĩ. No ũsyasya ũkaisi ũkethĩa. Ai, mwa ũyũ. Ũyũ mũtito wakwa. Ekai, vai kĩndũ kĩtawa ũu, kĩthimi kya metho kĩthimaa nyama sya ũkw'a we. Ekai Stano, ekai. Ekai Stano, ekai. Ekai. Nĩ yape, ndinasya. Stano. Naturally nĩ yape. Stano nĩ kwĩa atĩĩ, yes, etha kana kevu nyũmba kwaku, nĩ kaku. Onetha kana umie nza, nĩ kaku. Huyo mtoto ni wako. Nĩ kaku. Onetha ni wako. Under 18 championship mwĩthukĩĩsya semis nĩ ũmũnthĩ, Kenya ĩthoka na Tanzania, na Uganda ĩthoka na Rwanda. Na Kenya katika mathaũ aa, masindĩte i games syonthe syoo si itatũ, kana tũsindĩte games syonthe si itatũ. Twĩna point 9 katika group A. Na ĩndĩ ũmũnthĩ na kana Kenya yoneka nĩyo the favorite ma kũsinda kĩkombe kĩĩ kya CECAFA Under 18 Championship kĩla kĩene vaa mpa nthĩ ya Kenya. Mwĩthukĩĩsye mechi ĩsu ya Uganda na Rwanda nĩyĩendee kwa oyu. Ĩndĩ anake ma timu wa nthĩ ya Kenya maitha maithoka baadaye baadaye. Saa 10. Nĩ mechi ĩkwĩtha ithoka kana yĩendee kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta Mamboleo Stadium. Kwa ĩndĩ nĩ anake ma ĩtheo wa myaka 18. Under 18. Under 18. Pena tũmeni tũseo sana, promising. Na pena point ĩnaneeniwe nĩ ũmwe wa shabiki. Kenya, mũvĩla wa nthĩ ya Kenya, taketha nzama ya FKF na scouts. Taketha nĩ maeka kũconcentrate nthĩnĩ wa kabila ilĩ, mũvĩla wa nthĩ ya Kenya nĩ ũtetheka mũno. Nũndũ wasyo nthĩnĩ wa kĩkosi kĩ kya timu wa under 18. Harambee Stars. Pena masyĩtwa maingĩ. Kwa ngelekany'o, ve kameni kĩkĩtwa Kariuki. Meni kangĩ kĩkĩtwa Adrian Kibet. Tũmeni tũkuĩte timu. In fact, Adrian Kibet nĩwe top scorer kwa oyu. Nthĩnĩ wa mathaũ ma CECAFA maendee. Kwoou nthĩnĩ wa timu wa nthĩ ya Kenya, Harambee Stars, ketha nĩmathiũũka kĩla vandũ. Ĩĩ, makosa talent. Makosa talents. Na twĩveta kĩndũ kĩtawa ũlũsani, corruption. Nthĩnĩ wa mũvĩla wa nthĩ ya Kenya. Wona twaseũvya kĩkosi kĩseo kĩtonya ũthoka nthĩnĩ wa AFCON. Yes. By the way, kaua wewa kĩmũya weta, Adrian Kibet, nĩwe waĩ the most valuable player katika secondary schools football games, ila syaendee Bukhungu. Yeah. Kasomea Saint Anthony, Kitale. Maisinda Dagoretti, ĩno yĩ vaa Ilovi. Nĩko kokosie kana nĩko kaisomea. Oyu ketha Spain. Saint Anthony. Oyu nĩko kasomea mũvĩla yu. Yu nĩ ka specialize na mũvĩla. Mũvĩla. Academy ya nthĩ ya Spain. Finally. Mũthikĩĩsya ũmũnthĩ nĩ kana kwĩna mathaũ ma EPL ala mekethwa maithaũkwa vena mechi ilĩ. Mechi ya mbee Wolves mena timu wa Burnley. Luton mena timu wa Arsenal. Lilikana mwĩthikĩĩsya, nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya Arsenal. Metha mayenda must win. Nĩ kenda maendee na kwongelanga yana katĩkatĩ woo na imwana sya Liverpool ũndũ ũmwe na imwana sya Man City. Lakini manataviwe nĩ mũthaũki wa tene wa Man U. Arsenal manenjwe nĩ Paul Scholes. Paul Scholes athaũkĩa Man United. Manenjwe, malekya kĩvĩla kĩĩ kana Kĩkombe. Kĩkombe kĩĩ nĩ vandũ po. They have all the mechanisms to win. Ũmũnthĩ katika WAFCON qualifiers, Kenya methĩwa nthĩ ya Botswana, maithoka na nthĩ ĩsu ya Botswana, after mathi draw 1-1 katika qualifiers ya Women AFCON. Thank you so much. Nĩ saa 6.